Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 33 ayat 12 ro di 22, songon on ma hatana. Martua ma bangso na mardebatahon Jahowa, bangso na pinillitna laho ainonna. Manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang, marnida jolma manisia sudena. Manatapnatap do Ibana sian ojahan ni habangsana, dompak sude pangisi ni tano on. Ibana do manjadihon rohanasida sudena, diantoi do sude pambahenannasida i. Ndada hinadeak ni parangan pamonanghon raja, ndada hinatimbul ni gogo paluahon na begu. Pangalencem do nang hoda panumpahi, jala ndang hinatimbul ni gogona paluahon ibana. Ida ma, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkalungunhon asi ni rohana, asa dipalua tondinasida sian hamatean, jala dipangolu nasida di haleon. Sai dihalungunhon rohanami do Jahowa. Ibana do panumpahi dohot lombulombunami. Ai mangasahon Ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tu goarna na badia i do hami. Sai pasonggop ma asi ni roham tu hami ale Jahowa, hombar tu pangkalungunhonnami di Ho. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Marolopolop tondinta sadari on, rap marminggu hita dohot ianakhonta 90 halak na manjalo apresiasi ala ni habisuhon dohot angka kejuaraan na jinalo nasida di angka parsingkolanna be. Jala marolopolop tondinta sada sian parhalado ni hurianta sadari on, alai tepatna di tanggal 6 Agustus i, hibul ma nasida manghobasi di hurianta songon sintua gok 25 taon. On pe sasintongna hal na jarang do on, jala sahat di ro nasida tohonanna na sahat tu na paujungkon. Jala las rohanta huida rap marminggu do hita dohot amanta Togap Simangunsong, inang Dita boru Simarmata rap dohot keluarga. Minta izin, boi ma jo jongjong hamu satongkin di ingananmuna. Tatangiangkon nasida asa uli dihobasi amanta i songon Sekda Provinsi Sumatera Utara. Unang adong angka barita haduan na korupsi nang ate. Songon na parjolo i. Alai pos do rohanta molo dung rap marminggu hamu sadari on, ba ison ma hamu torus marminggu. Unang pola laho-laho be hamu tu angka gereja na asing. Hamu angka amang inang, dijou Debata do hita sadari on mangkangoluhon hatana paboa na nolnol do mata ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Adong ma tolu jolo hapataran ni na mangkabiari Jahowa dison. Molo tapamanat jo nangkin parjolo di ayat 12, martua ma bangso na mardebatahon Jahowa. Berbahagialah mereka yang percaya kepada Tuhan. Boasa idokkon martua ma angka bangso, angka jolma na mardebatahon Jahowa? Parjolo ala panindangion ni parpsalmen on na jotjot dihatindangkon psalmen dung ruar sian habuangan Babel. Dihatindangkon nasida tutu holan ala basabasa ni Jahowa do umbahen malua nasida sian gomgoman dohot pamolgat ni gogo ni hasiangan on. Jala dihilala nasida martua dung rap dohot Tuhan i, gabe maduma nang ngoluna. Marolopolop rohanasida. Tuani ma nasida rap marsomba tu adopan ni Debata. Hita pe angka damang dohot dainang, tuani do tasomba Tuhanta Tuhan Jesus Kristus i. Aut sura ndang ompunta angka na parjolo i, andorang so ro hakristenon tu Indonesia, khususna tu Tano Batak, ndang binoto songon dia hian ngolunta. Na hot dope hita marsomba tu sipelebegu, tupa hot tian dope hita gabe pardatudatu, tupa hot dope hita songon angka ompunta parbullebulle, dohot parrasun, dohot lan angka na asing, na mangalilithon tolu bonang di gontingna, na mera, na birong dohot na bontar, dohot lan angka na asing. Gabe laho jo roha satongkin tu sejarah ni hakristenonta tu Tano Batak. Anggo di mulana i sasintongna parjolo do sahat penginjil misionaris RMG tu Kalimantan. Alai masa ma porang Borneo disi. Gabe ndang kondusif be ulaon mamaritahon barita na uli, dihusor nasida ma inganan parbarita na uli on i tu Tano Batak. Apalagi dung dijaha nasida hatiha ni porang Borneo i, surat Batak na sinurathon ni Tuan Van der Tuuk. Anggo di hutanami ndang diboto mandok Van der Tuuk. Pandoltuk inna do. Ummura ingoton. Jadi disungkun nasida ma surat, di dia do surat on. Dung i diboto nasida ma surat Batak. Jala na maringan di Semenanjung Sumatera. Dihusor ma pamaritaon barita na uli i sahat tu angka ompunta di Tano Batak. Nuaeng ma tadai pangkorhon ni barita na uli i tu hita. Boi hita maduma ngolunta, dumenggan perekonomianta, dumenggan angka pendidikan, kesehatan ni generasi-generasi muda. Bahkan di angka tingki na parpudi on, sai muncul do angka barita paboa halak Batak i gabe juara sada na gumodang, gabe sarjana, pasingkolahon angka gellengna. Aut sura ndang Batak hian, ndang Kristen hian hita, ndang binoto tarsongon dia ma. Mungkin yang 90 orang ini tidak ada ini. Jala torus ma ra hita marpogos. Songon ende ni angka na di hutanami. Hami da ba na pogos do. Ikkannami da ba gulamo do. I pe da ba uluna do. I pe da ba na tinutung do. Alai ala ni barita na uli i, ruar ma hita sian i. Ruar hita sian hapogoson i. Ruar hita sian keterbelakangan i. Ruar hita nang sian sihasipelebeguon i. Gabe maduma mamora, dumenggan ma nang ngolunta sahat ro di sadari on. Barita na uli i do taparhatopot, mamboan hita ruar sian ragam ni parngoluon na boi mambahen hita sorat, tarsorat di sandok gulmit ni ngolunta. I ma na parjolo na di ayat 12 i, martua ma bangso na mardebatahon Jahowa. Bangso na pinillitna laho aenonna. Anak-anakku yang 90 orang meraih apresiasi, berbahagialah orang yang sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan. Kalian 90 orang juga sama kawan-kawan yang lain, berbahagialah hari ini. Kamu beroleh apresiasi ini oleh karena firman Tuhan yang telah membawa keluar opung kita, mamak kita, mamak kita, bapak kita, gabe pasingkolahon anakkonna. Tung na suda bonang ende na sinurat ni angka na bisuk Nahum Situmorang. Taringot tu na pasingkolahon angka ianakkon. Hugogo pe mansari, arian nang bodari, laho pasingkolahon gellengki. Tahu artinya bahasa Indonesia itu yang 90 orang? Ayah dan ibu kita itu sekolah. Anak-anak sekolah berkat kerja keras dari ayah, ibu, opung kita. Ya, baik siang maupun malam. Bahkan bila penting, tano maraek, tano mahiang, digadis. Mereka menjual tanah miliknya demi sekolah dari anak-anak. Ndada ala ni hamoraon sasintongna berarti, tapi karena semangat yang luar biasa menyekolahkan. Itu pasti oleh karena firman Tuhanlah yang telah menggerakkan, mendorong seluruh orang tua kita menyekolahkan anak-anak. Alani do di jaman na modern on pe hamu angka damang dohot dainang, sada hapataran ni haunduhonta mangoloi Tuhan i do hape na mangsingkolahon angka dakdanak on. Ndang adong be sasintongna botoon nian molo dipasingkolahon boruna gabe dokter, gabe dokkon amanta i, ah, sian nga i haduan on. Tu halak on pinasingkolahon on hape ndang milik niba. Tapi dia mencerahkan orang lain tu puji Tuhan, syukur karena Tuhanlah yang memberkati kita. Paduahon hamu angka damang dainang di ayat 18 dohot 19 didok, ida ma sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, na mangkalungunhon asi ni rohana. Sai nolnol do mata ni Jahowa di angka na mabiar tu Debata, na mangkalungunhon asi ni rohana. Tuhan itu senantiasa sayang setiap orang yang takut akan Tuhan dan yang selalu rindu akan firman Tuhan dalam kehidupannya. Anak-anakku yang 90 orang, apa bedanya takut kepada Tuhan dengan takut kepada manusia? Kalau seseorang takut kepada Tuhan, dia akan semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Tapi kalau seseorang takut kepada manusia, dia ingin semakin jauh dari orangnya. Tapi kalau takut kepada Tuhan, bukan berarti kita karena takut makin menjauhkan diri dari Tuhan. Sebaliknya, kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Kalau kamu sayang sama mama, saya ayah, kamu takut, kamu semakin mendekatkan kepada mama atau papa? Kalau ada yang ditakuti gitu, kita malah semakin pengen dekat dengan bapak atau mama. Sama seperti gadis. Kalau ada surat dari pacarnya, dia matian lampu, lalu dia baca. Karena dia ada hati, ada sayang, ada cinta di situ. Tapi kalau dia nggak ada cinta di situ, dia takut. Dia menyalakan lampunya terus sampai habis arusnya. Nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, jala na mangkalungunhon asi ni rohana. Beda takutnya dengan Hawa atau dengan Esau misalnya. Kalau Hawa atau Eva itu takut lapar. Dia tidak takut Tuhan. Maka dia langsung ngambil buah dari Taman Eden. Sama seperti Esau yang lapar, dia lebih takut kepada perutnya yang kosong daripada kehilangan hak sulung. Toe ma, hak sulung on belakangan ma i. Annon boi ma niurus i. Butuh hape na niurus annon ma i. Na penting mangan ma jolo. Itu kata Esau. Sehingga saat dia tidak lagi lebih utama takut kepada Tuhan, di situlah setan menggoda Hawa. Dan di situlah Esau juga sadar bahwa dia sudah kehilangan hak sulungnya. Oleh karena mengabaikan takut akan Tuhan, tetapi lebih takut dari ketimbang perutnya yang lapar. Sama seperti Yakub, Bapak Ibu sekalian, terutama anak-anak penerima apresiasi. Ketika Yakub bergulat dengan malaikat, Yakub itu takut nanti semakin jauh dari Tuhan. Maka Yakub berkata, "Tidak akan kulepaskan Engkau, ya Tuhan, sebelum Engkau memberkati." Rasa takut Yakub itu membuat dia malah merangkul dengan kuat-kuat, tidak mau lepas dari Tuhan. Karena dia sadar tanpa Tuhan hidupnya akan terancam. I do na tarsurat di Psalmen 111 ayat 10 i. Biar mida Jahowa do parmulaan ni habisuhon, maruli hapistaran na sumurung na mangulahonsa, jala hot do nang baritana ro di saleleng ni lelengna. Maka jadilah anak-anak yang bijak. Tapi bukan hanya pintar, tapi tetap anak yang memiliki bekal firman Tuhan. Katanya dulu sebelum Tiongkok itu hebat, mereka membangun tembok yang tinggi-tinggi supaya musuh tidak masuk. Mereka katanya lupa hanya membangun ilmu, tapi tidak membangun karakternya, moralnya. Sehingga ketika Tiongkok itu hebat membangun menara yang tinggi, mereka lupa membangun manusianya. Sehingga banyak orang menyogok penjaga tembok, mereka tidak perlu lagi meruntuhkan tembok, mereka hanya butuh menyogok orang yang menjaga tembok. Lalu masuklah musuh. Karena tidak dibekali dengan karakter, dengan moral yang tinggi. Nah, 90 orang juga anak-anak kami di sini, kalau kamu betul-betul sudah pintar diberkati Tuhan, kita bersyukur kepada Tuhan. Tapi satu lagi yang terpenting ialah harus tetap kamu isi hidupmu dengan firman Tuhan. Sebab ilmu yang tinggi, tapi tidak dibarengi dengan firman Tuhan dalam hidupnya, nanti dia akan menjadi anak yang sombong, yang angkuh, yang tinggi hati. Seperti Lucifer itu dulu katanya kan hebat dia. Ya, hebat dia. Tapi dia tidak takut sama Tuhan. Maka konon kalau kita sekolah minggu diajarkan Tuhan mengusir itu Lucifer dari surga. Maka jadilah Lucifer yang awalnya dari malaikat berubah menjadi iblis. Karena kesombongannya, karena ilmunya yang hebat, tidak dibarengi dengan takut akan firman Tuhan. Orang-orang Majusi itu orang-orang yang hebat. Mereka ahli falak, ahli astrologi, mereka tahu bintang di mana tempat Yesus itu dilahirkan. Mereka taat kepada Tuhan. Maka ketika Herodes mau berkata, "Nanti kembalilah ke sini, memberitahu di mana Yesus itu lahir, agar kami juga turut sembah sujud kepada bayi itu." Tapi orang Majus itu pintar. Mulutmu yang berbicara menyembah, tapi hatimu menipu. Mereka tidak mau lagi balik. Jadi mereka punya ilmu yang tinggi, tapi hatinya juga dipenuhi dengan firman Tuhan. Ketika Sadrak, Mesak, Abednego juga terbuang ke Babel. Boleh kita singkat seperti sekolah SMA gitu ya, sekolah menengah atas. Tapi Sadrak, Mesak, Abednego itu bukan sekolah menengah atas, tapi Sadrak, Mesak, dan Abednego bersama Daniel sebetulnya. Mereka orang-orang pintar. Meskipun mereka dibuang ke Babel, tapi mereka tidak mau menjual ilmunya yang tinggi itu karena mereka taat kepada Tuhan. Menjadi orang-orang yang hebat, tetapi sekaligus juga taat akan firman Tuhan. Siapa di antara yang 90 orang ini mau menjadi Sadrak atau Mesak atau Abednego? Ya, harus semuanya tunjuk tangan. Ya, supaya ilmunya nanti diberkati oleh Tuhan. Patoluhon jala na parpudi hamu angka damang dohot dainang, di ayat 13 didok, manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang, marnida jolma manisia sudena. Manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang, marnida jolma manisia. Dia ma lapatan ni on? Tung so hea hape hita mardalan di ngolunta on, so sian pangantoion ni Tuhanta i. Alai di sisi na asing ndang adong hape na buni sian adopan ni Debata. Allah yang transenden, tapi Dia juga Allah yang imanen dalam hidup kita. Jadi molo martabuni pe hita di ngolu on, manabunihon angka hamamagotta, mudah-mudahan ndang adong, alai anggo di Tuhanta i patar do saluhutna i. Ndang adong na buni. Sabalikna, molo adong ulaon na denggan na tapatupa, ndang pola sai ingkon dibereng jolma, unang metmet rohanta, i pe tong do dibereng Debata. Manatap-natap do Ibana sian banua ginjang. Di Poda ni Raja Salomo bindu 15 ayat 3 didok, manatap manonggor do mata ni Jahowa tu liat portibi on. Manatap manonggor. Di hata Indonesia didok, mata Tuhan ada di segala tempat, mengawasi orang yang jahat maupun orang yang baik. Molo mangula hita di kantor, dibereng Debata do hita hape disi. Manang na taulahon do ulaonta i denggan manang ndang. Molo di kamarta pe hita hira na martabuni, dibereng Debata do i. Manang na borhat hita tu tempat na asing, tu kafe, diboto, diida Debata do i. Manang na marhobas hita di onan, di pasar, marhite angka timbanganta, songon jamita angka naung piga-piga minggu naung salpu, diboto Debata do i tong. Nang pe sai songon na tabunihon, alai diboto Debata. Alani do mansai uli do tong nang ayat on, tapahombar tu Psalmen 139. Boi ma annon tajaha be di jabunta angka amang. Tu dia pe ahu laho, ndang boi martabuni ahu sian Ho. Molo naeng hudokkon manjangkit tu langit-langit, disi do Ho. Molo naeng hudokkon martabuni ma ahu tu toru ni tano i, i pe disi do Ho ale Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi bagi kita. Ditatap do sude angka na adong di hita. Angka hagaleonta pe ditatap Debata do, angka sihol ni rohanta pe ditatap Debata do. Dibahen i tabuka ma jo satongkin endenta nomor 197. 197 ayat 2 dohot 3. Ditatap pardangolan ni manisia i. Ditatap. Atik tung adong pangkilalanta hamu angka damang dohot dainang, sai songon na buni bohi ni Debata sian hita, ndang. Manang gabe hira na martabuni Tuhanta i marnida holso ni rohanta, daong. Ditatap do, diida do, diboto do angka na solot di bagasan rohanta. Talehon ma i tu Debata. Asa diampehon Debata tanganna mandampol angka rohanta be. Asa tiur, sodap, tabo, tonggi tahilala, rap dohot Tuhanta i di pardalanan ni ngolunta. Ditatap pardangolan ni manisia i. Soada hasonangan, na lilu do sude, na lilu do sude. Bahen ma jo amang organta i. Ditatap pardangolan ni manisia i. Soada hasonangan, na lilu do sude, na lilu do sude. Alai ro ma Ibana tu hasiangan on. nang di amang sintua nami, Amang Sihar Panjaitan, rap dohot inang. Jarang-jarang do boi marjubileum 25 taon na martohonan on. Dibahen i sumurung do denggan basa ni Jahowa tu amang sadari on. Manambai angka toruk ni roha ma i, dohot sidok mauliate tu adopan ni Jahowa. Jala ndang sia-sia nang angka panghobasionta i, dipasupasu ma sude angka pinompar dohot angka ianakhon, hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta.